Rongagora GL Church amondoli Easter Sunday katalon. Pini Jangmipo niphai 17 arni Gostar Evangelical Lutheran Church Easter Sunday katalon pon. Bangso Easter Sunday katalon pon along Pastor Omor Rongphar alangli ahin pensi mei chepaheng pon. Bangso along Bible athepi ke-en pon lake Mark chapter angdeng 17 angdengso 10, The Resurrection of Jesus Christ pu athepi en ponsi alangli ahin pen ajoksi Arnam alam sitame chomesen pen than pon. Labangso amei along ongdung alohi sarpo atum sitame chetongdun pen alir achan pidun. Lapen labangso Arnam aphan kero karcho along langmesen langmesen youth atum pen nimarli atum pen sitame kelun kekat paklang pon. Lapen kejutsi meiphu alangli ahin pen kejut Arnam ahirjume hang pen pini labangso Easter Sunday katalon mesen pen kejut pon. Bornirja pen Jentulson Terang report, News 7 North East. Aphrangsi nanglitum labangso news abitung pen, nelitum labangso Lutheran GL Church Rongagora along nelitum along labangso kevang pen, pini nelitum labangso nanglitum pen isi labangso kachethan long, isi ning arong lo, lake lahenlo pini kopi apotsi labangso Easter Sunday pu, Easter Sunday pu labangso meaning ke lahenlo, labangso Jisu Khristo kethur pu labangso Christian aphan akekroi labangso nelitum pini ketalon dam ke lahenlo, nelitum labangso Lutheran Church tame pini isi ning karongdun ke Jisu Khristo kithi pen kethur labangso, John along ta pulo, John 11 angdengso 25 lapen 26 pulo, nehenlo kithi lapen kethur. Labangso alam nelitum labangso hastro pen nelitum langdamsi nelitum labangso ning chepethesi pini labangso nelitum Rongagora mondoli ta ning cheparongdunsi labangso Jisu Khristo kethur nelitum pini ketalondun ke nelitum lahenlo. Pini labangso si jirpi jirpo lapen donrap atum pen labangso ning arong along nelitum alangtum aphan chopha ponlo lapen alangtum ta nangchetongdunsi pini labangso tebok tere nelitum arong pen tebok tere atum nangchetongdunsi jirpi jirpo pen labangso kecho kejun rapetji aphansi nelitum a-church aso ta nelitum thik ponlo labangso ning arong program. Neli akekroi dam ke lahenlo, labangso isi Christian atum an ke labangso Catholic pupe lapen Baptist pupe lapen kaprek kaprek a-denomination atum anta lasonsi neli ning kethe ke pini labangso Jisu Khristo isi alangli nelitum apap pen ajok alangli cross athak thilo, labangso isi kethur, labangso ning karong pusi lasonsi prekjam prekjam adim ta lasonsi talon pon lapen nelitum tame lasonsi mondoli kebi kethe pen lasonsi kadokave angklim angphar pen nelitum talondun longlo. Mondoli non amat ke 41, 41 house lo nelitum lapen nelitum labangso total population labang ke nelitum total pinso arlo osomar pen kadokave pangrongpet pen bang 232 labangso aphai ke nelitum mondoli along ke 231.